Bugünki levhamız Bağçasaraynıñ maallerinden biri olğan Ümerşa Efendi maallesi aqqında olacaq, inşallah. Bu maalle şeerni maalleriniñ eñ qadimiysi olarından biridir. Pek büyük maallerden degil, tahminen 70, 90 hanelik bir maalle olğan. Menbalar boyunca bu maalleniñ adı Ümer Şah Efendi, bazıda Ümer Şa dep Merş degen adnen de belli, amma bizim halqta soñki 200 yılnıñ içinde ziyadesinden Burma Çeşme maallesi olaraq bellidir. Ümer Şah insannı adı, er kişini Ümer adından kele. Demek, Ümer Şah Efendi camisi de olğan ve ihtimal şu maalleniñ adı şu insannı öz vaqtında qurdurğan caminiñ adından kelip çıqqandır. Tarihiy malümatlarğa köre, Bağçasaray naibi Ali efendi 1839 senesi Bağçasarayda olğan vaquf mülküni cedvelge çekken vaqıtte Ümerşa maaleni camisiniñ vaqufını yazğanda haber ete ki, 1632 senesi Terzi Memet degen bir insan bu maalleniñ camisine vaquf olaraq mülk bağışlağan. Demek ki, on yedinci asırnıñ birinci yarısında Ümer Şah Efendi maallesi ve şu cümleden cami endi mevcut edi. 27, 28 seneleri Sovet ükümeti dinge qarşı küreşni ilân etkenden soñ, bu camini qapatacaq olğanlar, lâkin yerli cemaat qarşılıq kösterip çıqıp, yani bu binanı qorçalay, işleteler, amma çoqqa sozulmay bu ve ahır soñu bu cami de 44 seneden soñ ğayıp ola. Kim yıqqan, nasıl yıqqan, o aqqında aytıp olamam, lâkin artımızda turğan mına bu bina, şimdiki yasalğan cenkten soñ yapılğan ev, o eski camini toprağında yerleşip tura. Şu camini minaresi dört köşeli taştan qalınğan bir alçaq boylu bir minare olğanı sebebinden bu aqta bir insan böyle bir yazğandı. Burma Çeşme camisiniñ minaresine yerden bir qaç taş basamaq ile köterilmek mümkün endi. Bağçasarayda böyle minareler bayağı ve Qırımnıñ köy camileri arasında daa çoqtır. Yani cenkten evel bizim halqımız bu maalege Burma Çeşme degenleriniñ sebebi de şunda ki, bu maaleni merkeziy olğan yerde cami ve yanında olğan çeşme abdesthane içün, abdest almaq içün. Hatta bazı seyahatçılarnıñ on doquzıncı asırnıñ başlarında qaldırğan malümatlarına köre, şu çeşmeniñ yanında cemaat içün bir acethane de qurulğan. 1830 qaç seneleri tahminen cemaat arqalı şu çeşmeni etrafında olğan bir mesele köterile ve şu sebepten şeer memuriyetten keleler vazifedar insanlar ve cemaattan bileler ki, ziyadesinen aqqan suvlar çeşmeden ta hanlıq devrinden yapılğan taştan uluq, ondan soñ ise şu çeşmeni tamirlegen soñ ağaçtan yapılğan uluqnen şu suvlar cemaatnıñ azbarlarından keçip Çurusuvğa aqızdırıla eken. Yani bu neni köstere ki, Yani suvlar işlengenden soñ Çürük-Suvge tökülgeni. Ekinci taraftan ise u suv ayaq tübünde tökülmeyip de, mahsus olar içün, suvnı aqızdırmaq içün suv yolağı yapılğan. Çeşme bir meydannıñ ortasında yerleşken. Dört taraftan da kelgen yollar episi kelip şu çeşmeniñ yanına. Etrafında aylançıq böyle bir yol bugünki künde bar. Ve ihtimallı büyük, burma degende arabalar olsun, elbette, yük taşığan arabalar, bir soqaqtan ekinci aralıqqa tüşmek içün qolay olsun dep de, şu çeşmeniñ etrafında olğan aylançıq bu yoldan aylanıp da, özüniñ işini, özüniñ yolunı devam etkenler. Hatta bugünki künde yengil maşinalar bile yuqarıdan tüşse ya da aşağıdan köterilse, baracaq yoluna gitmek içün şu çeşmeniñ etrafındaki olğan yoldan aylanıp, degen dayın özüniñ işini, özüniñ yolunı devam eteler. 24, 25 seneleri Hansaray tarafından şeerde qalğan qadimiy qırımtatar evlerin cedvelge alınğan vaqıtte, şu evlerin sırasında bir evçik de Burma Çeşmede de qayd etilgendi. Çüylü ev derler, ağaçtan, emen ağaçtan yapılğan ev. Öyle ev mında da saqlanıp qalğan edi. Şu binanıñ içinde bir bitay, Alime Nuri degen bir bitay da yaşar eken ve ekinci taraftan da şu evge mıqayt olıp da qaravullıq etken dep öyle yazılğan haber bar. 44 senesi bizim halqımıznı sürgün etkenine bir eki-üç ay keçkenden soñ Bağçasarayda qalğan evlerni teftiş etken vaqıtte eski böyle binalar da harabe alda baqımsız qalıp da ve ahır soñu olarnı ağaçqa, odunğa yıqıp ğayıp ettiler. Keçmişte olğan bir-eki insanlar aqqında sizlerge tarifledim. Amma şimdiki zamanda da bir insan bu maalede doğğanı ve halqımızda öz vaqtında belli olğan bir insandır. Bu da Ayder ağa Kömürci. Onıñ onı babası bu maalede öz vaqtında cenkten evel ev qurğan. Ayder ağa da, bilgenime köre, bu maalede dünyağa kelgen. O insan da altmışıncı seneleri Qırımğa avdet olıp da, halqımız Qırımda toplu yaşamaq içün qolundan kelgeni qadar areket etkeni, elbette, bu maleden bağlı. Ayder ağa devamlı Hansarayda çalıştı, ondan beraber bayağı qonuşqan edik ve öz vaqtında böyle binalarnı, böyle inşaatlarnı qorçalamaq içün qolundan kelgeni qadar işçi olaraq, addiy işçi olaraq, yani issesi bardır. Onıñ içün Urma çeşme degende aqılğa tek keçmişte olğan qartlar, yani belli olğan halqımızda insanlar degil de, Ayder ağa da daima aqılımızğa kelip tursa, bellesem, hatire olaraq insan içün yahşı olur edi. Biz şimdi Burma çeşme qarşısında turamız. Ebet, halqımız ziyadesinen onı Burma çeşme olaraq bile. Amması bar. Amması şundan ki, çeşmeniñ üstünde mermer taşnıñ üstünde yazılar bar, arap urufatınen. Ve andaki yazılar köstere ki, bu çeşmeni on sekizinci asırnıñ ortalarında hanlarından, Qırım hanlarından biri olğan Selim Giray tarafından qurdurılğanı. Zenginligini ve eylikler efendisi, hayırsever han Selim Giray, han Qaplan Giraynıñ oğlu, han Al-Hac Selim Giraynıñ oğlu. Allah günahlarını bağışlasın ve oña eyilikler bersin. 1162 senesi hicriy boyunca, yani 1749 senesi bu çeşme qurulğan. Han ise 1748 senesi vefat oldı ve onıñ mezarı bugünki künde Hansaray azbarındadır. Bu. Qırımda dört sefer tahtqa mingen meşur olğan Selim Giraynıñ torunı, o da, onıñ da adı Selim, lâkin halqnıñ arasında tarihiy menbalarda kösterilgenine köre, Qattı Selim Giray han dep degenler oña. Qattılığı da neden ibaret? Selim Giray han devleti, devlet işlerini alıp baruvnıñ bütün inceliklerini yahşı bile ve öz akimiyetini pek qattı qullana edi. Şu sebepten o halqnıñ arasında Qattı Selim Giray ile meşur edi. Hicriy 1159 senesi, yani milâdiy 1746 senesi Qattı Selim Geray han barışıq muqavelesine köre ruslar tarafından esir alınğan esirlerni Qırımğa qaytara, bunıñ içün onı İstanbulğa davet eteler. Anda padişah onı merametli qabul etken. Yirmi yıl evelsi yerli cemaat, mına şimdiki körgeniñiz kibi, suv azlaşqanı sebebinden areketke başlaylar, ğayretlik kösterip, cemaattan imzalar toplap, memuriyetke barıp talap etti ki, ve ahır-soñu 2005 seneleri bu çeşmede tamir işler keçirildi. Şu tamir işlerin keçirilgen vaqıtte de buña keçirilgen yer astında olğan suv yolaqları tapıldı. Bazı yerlerde taştan qalanğan, bazı yerlerde topraq içinde qazılğan böyle bir kâriz derler oña. Bu çeşme abide olaraq bugünki künde cedvelde turmaqta. Lâkin ke cemaat kelip bu çeşmeden suv qullanmağa devam eteler. Ümüt etemiz, öz vaqtında qattı Selim Geraynı qurğan inşaatı çeşmesi ğayıp olmaz. Halqımıznıñ içinde lâqayt olmağan insanlar çoqtır ve kerek olsa kelecekte yañıdan şu suv borularını yañıdan temizlemege, deñiştirmege kerek olsa, hayırsever insanlar halqımızdan tapılır ve daa qaç yüzyıllar bu çeşme cemaatımızğa içün, Allah rizası içün da özüniñ hızmetini köster ve Qattı Selim Geraynı ameliy defterine sevaplar yazıp turulır.